Ya, blessing mamanten, blessing mamanten, blessing mamanten, blessing mamanten. Wan blessing mamanten, blessing mamanten. Blessing mamanten, mi e bari wan blessing odi. Gado bun lobiwan. Lantje Emmy, Pompea Stages, Joy Faith, Jaden Lante, Hur Anglaya, Wilma Patra, Mama Rita, Beatrix Renfren, Cher Akobe Godfried, Frasha Toli, Heavenly Dintje, Mildred Amabo, Joycelyn Kwasi, Zegenaar Romana, Naomi Shields, Stenda Hertzberg, Malin, Malin, Marona Eduard, Marona Eduard, Beatrix Renfren, Lomei, Elsira Elsje, Lea Ayambia, Afira Helling, Latoya Gensei, Patricia Ayentuna, Joycelyn Kwasi, Godspara Glemmy, Yuslen Hofswijk, ya, Helen Afoye, mi e bari wan blesi odi, wan finga Esselin, Jennifer Fonti, Patricia Hoogdorp, Wilma Patra Afrudu, Stenda Hertzberg, Rema Vevers, Santusha Plein, Sarah Betterson Afrudu, Natasha Akoimi, Evany Dintje, Janice Emmanuel Banetti, Melicia, Sarah Betterson, Gabrielle Josaphat, Listra Wartes, Negilsa Botsa, Imelda Sanel, Precious Stone, Puta, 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 Mal, Mal, ai baya, Alma, Precious, Cindy Avo, Irene Adelaar, Liefeld Mildred, Adeti Mel, Dasa Faith, Kafa, no, dati mi bedoel. Godsparel, Shana Gary, boy. Geen probleem, ya. Sonia Samson, Olinda Kwasi. Mi e bari wan blesi odi, mi e bari wan blesi odi, mi e bari wan blesi odi. A yuru e lon, lobiwan, melde wan sma, zuster Alma Abiamofo. Mi e bari wan blesi odi. Yu nanga papa Danny. Molly Ilonka. Rima Fifara Dasalante. Jemina Eeswijk. Lita Eersteling. Sonia Liefeld Mildred. Sylvia Banetti. Mi e bari wan blesi odi. Mami, mami. Susie Roman Prior. Fing Fing. Kon luku, yu seni wan boskopu gi mi. Oké. Ya. Miera, Miera, Sonia Samson, blesi wan abo sobe, Naomi Mettendaf, Mildred Clemens, Minora Prior, Natasha Akoime, Orfeo Indian, Emmanuel Talea, Esmeralda Anita Lampur, Miracle Mita, Yvette Landus, Wolu Diona, Mea Malonti, Mikol Abisoina, Minora Prior, Faisal Dimitri Adipi, Romana Tolut, Domini Schafernelleti, Roosha Mili Hollande, Linger, Monique Prika, Helga Ju, Beatrix, Caroline Herzberg, Nancy van der Leende, mi e bari wan blesi odi, mi e bari wan blesi odi, Glenda Neines, Shita Kon, Glenda, Sunaida Deel, Beatrix. Ai baya, Beatrix. In elk geval, Melissa Kasdiran. Mi e bari wan blesi odi. Oh, thank you, Jesus. Esmeralda, Faisal Eduard. Den brada, he, he. Cindy Afo. Wan sma e tag mi dya. Oh God. Wan sma e seni wan sani gi mi. No, mi no man arki en now. Mi o arki en dadelijk. Prijs Masra. Ya, Liefeld Mildred, Faisal Eduard. Ya, Precious Stone. Wenki wan sma lobiwan taki un e begi. Hortense. Soraya Winter Akima. Mi hopu taki Winter srefi e luku. Mi kan poti en frow wan e luku, dan a no e luku. Titia Baigadi, Naomi Mettendaf, Lita Eersteling. Prijs Masra, Marelfa Lantei. Wenki wan sma lobiwan taki tide neti wi e begi. A yuru e lon, a yuru no e wakti wi. Mi denki taki yu de klari lobiwan fu gwe a loktu tide baka ini begi. Mi, Susa Nadia Rosenberg, Fabienne Day. Yvette Landis, Farida Gali. Farida Day lobiwan na wan fu den, na wan zuster san ben psa chemo. Èn de nanga wan lo knobbel na en skin. Ma Gado de bezig nanga a sani disi, ala den knobbel verdwijn gwe. Esde a ben seni mi wan app, mi ben taki ete na a laatste moment. Gado de bezig nanga a sani disi. Wi e taki Gado grantangi, taki Gado e du wan complete wroko na ini a sani disi. Èn taki a sa dresi helemaal fu a kwaal disi. Lobiwan. Devil is a liar. The devil is a liar. Yu taki the devil is a liar. Kala rosh teke pradi aba. Mi no e si brada Komlon tide. Wan sma kan tag en tide. Rabash, Lisa Ju. Lisa Ju. Na a meisje fu Pastor Brian. Vurige meisje. Ala neti a de aan, ala neti a de aan, ala neti a de trouw. Na wan meisje san lobi begi, na wan meisje san e meki moiti. Èn wi e taki Gado grantangi fu en. Verleden nog e pai taigi mi fa a e booster, e taki papa, now un mus begi moro. Yu e begrijp, mi e taki Gado grantangi fu den jeugd disi san e meki moiti, a e tyari a wortu, a e begi. Èn yu si taki Gado e gebruik a meisje disi tranga. Wi e begi fu poti en ini begi. Faith a nen. Faith a nen fu en. Mi aksi fu tan hori den sma disi ini begi, lobiwan. Emmanuel Ermila. Lobiwan, te yu e seni den begi fu yu kon, seni den kon fosi un bigin. Anders mi no man si den moro. Efu mi go ini a sani disi nownow de, na a direct a o uit. Wan leisi mi sabi wan dei un ben de bezig e begi, dan plotseling mi ben wan leisi wan bericht, a direct ala sani gwe. Dus proberi fu seni yu boodschap kon pikinso moro eerder. Mi e si dyaso. Anders kande mi no abi ten fu leisi en moro toch. Ya. So tide neti lobiwan, mi denki taki yu de klari fu begi. Èn mi e bribi taki Gado o yepi wi tide neti baka soleki fa a e lei wi ala den neti na ini begi. Here der Heerscharen, Masra fu ala masra, Gado teki abra, Gado tide neti. Masra grantangi Gado Vader, fu yu switi santa yeye Masra, taki a sa tyari wi Gado Vader Masra tide neti. Lobiwan no fergiti, lobiwan fosi mi start begi fu leki pikin fu Gado fu ala dei fu anoint yusrefi, salf yusrefi lobiwan. Opdat, fa yu kari en, a yeye fu Gado kan teki voorkomen abra. Anoint yusrefi, efu yu wiki a mamanten, anoint yusrefi lobiwan. Meki Gado wani psa na ini yu libi, lobiwan, na wan belangrijk sani fi yu salf yusrefi. Yu no abi a zalfolie zomaar. A zalfolie ya ben dape leki connectie. Gebruik en. Anoint yusrefi ala dei. Ala dei. Mi taki ala dei, ala dei, ala dei. Gebruik en ala dei. Yu no de, fa yu e kari en. Yu no mus de zuinig fu, fa yu e kari en, go om nanga a oli. Gebruik en, lobiwan. Gado gi en. So a belangrijk. Kala roshe telebre de bo shanda labradi labrada ba shandraba. Labrado shete ke pradi kapata labradi aba. Rabanda labradi labrada ba. Yu kan start begi, lobiwan. Shata labradi labrada ba shandraba. Rapato lobrodo bo shanda labradi labra. Ma labrada ba shanda labradi labrada ba. Ma rakata labrada ba. Here der Heerscharen te kabra, Here der Heerscharen te kabra. Here der Heerscharen te kabra. Here der Heerscharen te kabra, Here der Heerscharen te kabra. Ma labrada ba sharaba. Liabrada ba shanda labradi raba kata labrada ba shanda labradi raba. Ma labrada ba shanda labradia. Ma taka prada labrada ba. Here der Heerscharen, teki abra tide neti. Masra fu ala masra, Gado fu ala gado, teki abra tide neti, Masra. Gado teki abra, Gado teki abra tide neti, Masra. Father, in the mighty name of Jesus. Gado, wi e kari na yu tide neti, Gado. Fu broko doro, Gado, Father. Masra, ini a nen fu Koning Yesus, Gado, iniwan sma san e begi tide. Iniwan sma san mus sluit aan ete. Masra, mi e begi, Gado, Father. Masra, taki, Gado, Father, e miti nanga den, Gado, Father, a momenti disi. Father, in the mighty name of Jesus. Here der Heerscharen, wi no sabi fa wi mus begi na arbora. Leki fa yu wortu e leri wi, Gado, Father, Masra. Ma Gado, tide neti wi e kon fesi a aangezicht fu yu. En Gado, Father, wi e aksi yu, Masra, fu tyari wi na ini begi. In the mighty name of Jesus. Masra, wi e aksi yu fu yu yeye teki wi abra. Wi e aksi yu fu yu santa yeye teki wi abra, Gado, Father. Papa, ini a nen fu Koning Yesus Kristus. Gado, teki volkomen abra. Masra, ini a nen fu Koning Yesus Kristus. Gado, teki abra, Gado, Father, Masra. In the mighty name of Jesus. Masra, meki yu nen kisi glory. Gado, tide neti, meki yu nen kisi eer. Meki yu nen kisi lof. Meki yu nen kisi grani, Gado, Father, Papa. In the mighty name of Jesus. Gado, Father, Papa, wi e begi taki yu e broko doro na ini iniwan fu wi libi, Gado, Father. Teki wi gedachte, Gado, Father, Masra. Ini a nen fu Koning Yesus Kristus. Masra, teki wi mofo. Gado, Father, teki wi prakseri. Gado, teki iniwan presi fu wi libi, Gado, Father, tide neti. In the mighty name of Jesus. Holy Spirit, teki abra. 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 Holy Spirit, broko doro. Holy Spirit, teki abra. In the mighty name of Jesus. Holy Spirit, teki abra. Holy Spirit, teki abra. Come on, lobiwan, nodig a santa yeye. In the mighty name of Jesus. Holy Spirit, teki abra. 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 In the mighty name of Jesus. Holy Spirit, teki abra. Holy Spirit, teki abra. Wi abi yu tranga fanowdu. Holy Spirit, teki abra tide neti. In the mighty name of Jesus. Holy Spirit, teki abra. In the mighty name of Jesus. Holy Spirit, teki abra. Labradaba, shanda labradaba. Holy Spirit, teki abra. Holy Spirit, teki abra. Holy Spirit, dopu wi. Vanaf wi ede te leki wi futu. In the mighty name of Jesus. Wi abi wan nyun meri fanowdu. Precious Holy Spirit. Precious Holy Spirit. Precious Holy Spirit. Wi abi wan nyun meri fanowdu. In the mighty name of Jesus. Holy Spirit, wi de baka yu tide. Wi de baka yu tide. Wi e angri na yu. Wi e angri fu wan nyun meri. In the mighty name of Jesus. Wi e angri fu wan nyun meri. In the mighty name of Jesus. Wi e angri fu wan nyun meri. Wi e angri fu wan nyun meri. In the mighty name of Jesus. Here der Heerscharen, a Masra fu ala masra. Gado, tide wi e opo wi ede go na loktu, Masra. Pe wi yepi sa kmopo. Masra, wi yepi, Gado, Father, e kmopo fu yu. Father, in the mighty name of Jesus. Gado, wi yepi e kmopo fu yu. Gado, wi yepi e kmopo fu yu, Masra. So Gado, wi e poti ala sani na ini a anu fu yu. Wi e poti ala sani, Gado, na ini dorbori anu, Masra. In the mighty name of Jesus. Sondro yu yeye, Gado, wi no de noti. Sondro yu yeye, wi no man du noti. Sondro yu yeye, Masra. Gado, na wi eigi begi wi o begi, Masra. Ma wi abi yu yeye fanowdu. Wi abi a santa yeye fu yu fanowdu tide neti. Fu tyari wi, Gado, Father. In the mighty name of Jesus. Wi abi a santa yeye fu yu fanowdu. In the mighty name of Jesus. Wi abi a santa yeye fu yu fanowdu. Wi abi a santa yeye fu yu fanowdu. Wi abi a santa yeye fu yu fanowdu. In the mighty name of Jesus. Malabradaba, shanda labrada. Labradaba shandalabra, lepraka talabra dia labradaba, maradaba shandalabra die, lebredebo shandalaba. Lobiwan, aksi a Santa Yeye, a Santa Yeye mus teki abra, a Santa Yeye mus teki voorkomen abra, ala yu prakseri, a meki a Yeye fu Gado teki yu voorkomen abra, malabradaba shandalabra, meledebo koto labradaba, shapikiti labradaba, labradaba shandalaba, labradaba shandalaba, maradaba shandalabra, meredebo shaprakati kapatalaba, malabra dia labradaba shandalaba, marakata kapradalabra, malabra dia labradaba, marapakata kapradelebe, meredebo shandalaba, malabra labra, malabradaba shandalaba, labradaba shandalaba, likapata kapradi kapatalabra, maradalabra, marapakata labra dia labra. Holy Spirit teki abra. Lobiwan, nodig a Santa Yeye, aksi a Santa Yeye fu a teki yu abra. Yu abi a Yeye fu Gado fanowdu, yu abi a Yeye fu Gado fanowdu, moro leki bifo. Lobiwan, wi abi a Yeye fu Gado fanowdu. Malakapata labra dia, maladalabra, malabradaba shandalaba, likapata labra di labradaba, saprade kepeti labradaba, meredebo shandalabra dia, maradaba shandalabra, melekepeti labradaba, labradaba shandalaba, malabradaba shandalaba, masuta kapradi kaba. Precious Holy Spirit teki abra, precious Holy Spirit, Yeye fu Gado teki abra, Yeye fu Gado teki abra. Wi abi yu fanowdu, wi abi yu fanowdu, wi abi yu fanowdu, wi abi yu fanowdu, wi abi yu fanowdu. Daarom mi ben taki, a moro bun gi wi o taki yu gwe. Bika te yu gwe, a Santa Yeye o kon èn a o teki abra. Te yu gwe, a Yeye fu yu o kon èn a o teki abra. Èn a o tyari wi go na a volle waarheid. A Yeye fu Gado e tyari wi go na a volle waarheid tide neti. In the mighty name of Jesus. Malabradaba sandalabra diara, malabradaba shandalaba, malabradaba shandalaba, likapata labra diaraba, malabradaba, melekepeti labradaba shandalaba, malabradaba sandalaba, labradaba shandalaba, labradaba shati, rikapata labra, malabradaba shandalaba, lepredeke botraba, lapakata kapradi labra, maradaba shandalabra, lebredebo sata kapradi labra, malabra dia labradaba, labrakata labradaba, labradaba shandalaba. Meki a Yeye fu Gado teki abra, meki a Yeye fu Gado teki abra, meki a Yeye fu Gado teki abra, meki a Yeye fu Gado teki abra. Lakata labradaba. Lobiwan, a Bijbel buku e taigi wi. Yesus taki, a Santa Yeye, a moro bun taki en gwe, a moro bun Yesus en gwe. Bika san yu kon ferstan, Yesus no ben man de ala presi, lobiwan. Rapakata labra dia labra, repekete lebredebo, shanda labra dia labradaba, maraprakataba. Ma di Yesus gwe, lobiwan, dan a Santa Yeye fu en kon. Dan di a Santa Yeye kon, lobiwan, a Santa Yeye, lobiwan, e libi now na ini ala sma. A Santa Yeye, winsi pe te yu de. Someni langa yu na wan kresten, yu arki, yu kari en fu kon, a de na ini yu. Bika Yesus no ben man de na ini ala sma. Yesus no ben man de na ini yusrefi. Raba fu yu a skin fu en. Marakata labra dia labra. Bika a ben de na ini a skin. Ma a Santa Yeye, lobiwan, a Santa Yeye de na ini mi, a Santa Yeye de na ini yu, a Santa Yeye de na wan tra sma, a Santa Yeye kan de na ini un alamala tegelijk. A Santa Yeye de na ini den sma san de na ini India. Maradaba shandalaba. A Santa Yeye de na ini ala sma. Rapakatraba. A Santa Yeye de owktu na ini pastor Anoyosi. Rapakatraba. A Yeye fu Gado kan de na ini ala sma tegelijk. Ma labradaba shandalabra dia labradaba shandalabra. Labra, someni langa yu na wan pikin fu Gado. A Santa Yeye de na ini yu. Masata kapradalaba. So na wan bijzonder wroko. Mi taki na wan bijzonder wroko. Mi taki na wan bijzonder wroko. Shata kapradi labradaba. Lebredebo shandalaba. Èn a Bijbel buku e taigi wi, lobiwan, taki a Santa Yeye o tyari wi go na a volle waarheid. A Santa Yeye o tyari wi go na a volle waarheid. A Santa Yeye o tyari wi go na a volle waarheid. Met andere woorden, lobiwan, a Santa Yeye, suma na a waarheid? A waarheid na Yesus Kristus de a waarheid. Met andere woorden, lobiwan, a wan fu den taak fu a Santa Yeye, a Santa Yeye o meki un kon sabi Yesus. God. A disi. The devil is a liar. Sensi ten yu a no wan dya e bel mi. Wan 92, mi no sabi sortu kondre na a kondre dya. Kalabrada. Yu sa bel kon. So neti mi blokkeer den toch, den kon nanga wan tra nummer. Malakata labradi labrada bashanda labrada. Ya so, a Santa Yeye o tyari wi go na a volle waarheid. En Jezus Christus na a waarheid. Met andere woorden, a Santa Yeye, lobiwan, o openbaar wi Jezus. A Santa Yeye meki Jezus kon reëel na yu. A Santa Yeye meki yu kon ervaar Jezus, lobiwan. A e openbaar yu Jezus Christus. So tide, in the mighty name of Jesus. Meki yu ervaar Yesus Kristus. Yu abi sma san e waka baka Yesus, ma den no ervaar Yesus ete. Den no abi wan miti nanga Yesus ete. Den no ervaar Yesus ete. A sani tan yu no meki Yesus real kon na den ete. Tide neti meki a psa ini a nen fu Yesus. Mi taki meki a sani tan, meki a psa in a mighty name of Jesus. Meki a psa in a mighty name of Jesus. Mi taki meki a psa in a mighty name of Jesus. Mi taki meki a psa in a mighty name of Jesus. Mi taki meki a psa in a mighty name of Jesus. Mi taki meki a psa ini a mighty. Masra, ini a nen fu Kownu Yesus Kristus. Meki a sani tan yeye fu yu. Meki a kon, meki a openbaar Yesus Kristus. Meki a openbaar Yesus Kristus. Na a sani tan yeye, lobiwan, e meki yu sabi fa Yesus e firi abra yu. Na a sani tan yeye meki yu ervaar. Meki yu sabi fa Yesus e denki. O, te yu du wan sani. Na a sani tan yeye meki yu kon sabi a sani dati, bika so san ede, a e meki Yesus kon real na yu. A dati meki un mus meki ten, lobiwan, gi a sani tan yeye. Un mus meki ten gi a sani tan yeye. A sani tan yeye, lobiwan, e meki yu kon sabi suma Yesus Kristus de. Bika a Bijbel buku taki, a sani tan yeye o overtuig yu fu sondu, oordeel nanga gerechtigheid. Masata kapra di labra, malabrabra, malabrado boko srebe. Yu abi a sani tan yeye fanowdu. A dati meki yu mus e go na ini yu binnenkamer. Dan yu sidon, dan yu nodig a sani tan yeye uit te yu go begi. No feti begi, lobiwan. Rapakatalaba. Nodig a yeye fu Gado. Meki a teki abra. Meki a lei yu. Meki a tyari yu. Na ini ala san yu e du. A yeye fu Gado. Saprada la la brada ba. Malakatalaba. A Bijbel buku e taigi yu, lobiwan, taki terwijl den man ben de na a bovenzaal, èn den ben e begi, a yeye fu Gado ben fadon na tapu den. Marata kapra di la brada ba. Èn den alamala ben de ini faya. Malabrada baba. Èn den ben man de in staat fu drai a grontapu upside down. Labra ondersteboven. Makata labradia. Malabradia lebre. Rikopo talabradia. Masata kapradia lebre. Lebrada bashanda labradia labrada bashanda labra. Likapata labradia labrada bashanda labrada. Mi a raprekete lebre. Liabrada bashanda labra. Malabakata labra. Meki a yeye fu Gado teki yu prakseri abra. Meki a yeye fu Gado teki yu voorkomen abra. Lobiwan, te a yeye fu Gado teki yu voorkomen abra, yu o dren sani fu Gado. Yu o dren sani fu Masra. Yu no o dren yu eigi sani moro. Shata kapra di labra. Malabra labra. Lebre de bo shanda labra. Rikapata labra di labra. Malabra labra. Precious Holy Spirit, wi abi yu fanowdu. Precious Holy Spirit, wi abi yu fanowdu. Precious Holy Spirit, wi abi yu fanowdu. Shata labra di labra. Malabra labra. Terwijl yu e bow relasi nanga en, a o furu yu, lobiwan. Terwijl yu e bow relasi nanga yu, a o furu yu te yu lo abra. Shata labra di labra. Malabra di abra. Repeketele. Liabra da ba shandra ba. Malabra da ba shandra ba. Likapata labra dia. Malabra da ba shandra ba. Lepeketele breke botora. Likapata labra dia labra. Marada ba shandra ba. Lepeketele. Malabra da ba shandra ba. Malikapata labra. Rabanda labra dia. Malabra da ba. Rapa ba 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 ba. Likopota labra dia labra. Marapakati kapata labra dia labra. Labra da ba shedebe. Malabra da ba. Labra da ba. Bika terwijl yu e taki ini tongo, a o teki voorkomen abra fu yu. Rapakatraba. Na a sani tan yeye, lobiwan, e inspireer wi. Na a sani tan yeye e gi wi de juiste begi. Rapakatalabra. Rikopota labra da ba. Melede de wosa da ba. Liabra da ba sandra ba. Labra da ba shadra ba. Lapakati kipanda labra da ba. Rapakatraba. Labra da ba shadra ba. Repokota labra. Reboto shita labra da ba labra ba. Malabra dia labra. Lepeketele bre. Malabra da ba shadra ba. Rikopota labra di labra da ba. Masu teke pradia. Marapakata ba. Repokoto mananda labra. Lepeketi kapatra. Ripakata labra di labra da ba. Rabakata labra. Malabra di labra. Repo shandi labra da ba. Mesete ke prada ba. Rabakata ba. Marikopotama. Ramanda labra di. Merede. Liabra da ba shandra ba. Maraprakata ba. Labra da ba. Labra, terwijl yu e begi. Malabra da ba. Taki nanga a sani tan yeye. Taki nanga a sani tan yeye meki a teki yu voorkomen abra. Sobra de kepete lebere. Malikopota labra da ba. Sapra di kiponda labra de. Melele koto labra di labra da ba. Masu teke pradia. Manda laba kati lamandoso. Melepeketi manda laba. Samanda labra dose. Ikapata labra di labra da ba. Maluta laba de de lebo koto labra di labra da ba. Sanda labra dose telebre de ba. Liabra da ba su telebra da ba. Mataka plando lobro. Lepeketi labra da ba sanda laba. Lapakata laba. Na e inspireer yu. Na e booster yu. Na e begi doro yu. Yu no abi fu ferstan a taal san yu e taki. Bepaalde sma e begi, ma a taal di mi e taki ya na fu Gado. Ma a sani ya no demon. No, no, no. Yu no mus twijfel. Opo yu sten èn bigin taki go na loktu. Opo yu sten èn taki go na loktu. Opo yu sten èn taki go na loktu. Masaka padia. Mataka padia ba. Sabada badi erebo. Mataka palia raba. Malada basenda ba. Lebada badia raba. Rabada la badia raba. Masata kapadia ba. Mataka sute kepra. Imanda balo toko brade. Rabandalaba diedebe. Rapati labradaba shadraba. Lakata labradia labra. Maraprakata lobrodobo sendelebere. Liabradaba sandalabradia labradaba labrada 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 labradaba. Labradaba sandraba. Masoto kobrade. Mariko podraba. Lobrodo wan proberi. Leki pikin fu Gado. Te den opo. Taki in tongo. Proberi wan kwartier. Proberi wan hafu yuru. Proberi 1 yuru langa. Proberi 2 yuru langa. Proberi 3 yuru langa. Come on, alabradaba. Reteke pradiaraba. Oefen lobiwan, oefen. Yu spirit mus opo. Leki pikin fu Gado. Makata labradiaraba. Mededelelele. Bepaalde ya koni poti taki tide. Ma labradiaraba. Yu o meki a santa, yu e teki mi fokoman abra. Èn mi o taki in tongo. Da yu e taki, yu e taki, yu e taki, yu e taki. Yu o si taki yu o go ini wan tra dimensie. Masata kapradiaba. Ma labrada la labradaba. Rapakata labra. Masra, wi no sabi san wi mus begi. Na arbo horo. Ma wi e begi. Wi e taki in tongo. Masata kapradia. Ma labradaba terebe. Lita kaparada la laba. Ladaba seterebe. Masata dadadaba. Maradadadaba tiaraba. Marata kaparaba. Malakata labradiaraba. Masata dadadabaka. Makata labradiaraba. Sopa de bradia. Malia bradabasa. Retetetete. Rikapata labradaba. Rapakata labraba. Marapapapapapa. Rapakata laba. Masra, wi no sabi san wi e begi. Mi no sabi san mi mus begi. Ma Gado teki abra. Masra Gado teki abra. Radadadaba kataraba. Rapapapapapa. Malakatia baraba. Maladadadaba. Terwijl yu e begi, meki yu ferstan de na en langa go na Gado. Meki yu prakseri go na Gado. Si Yesus na tapu en troon. Masatata babaka. Maladadadaba. Maladabababa. Masra, wi no e ferstan wi e yere wi. Masra, wi no e begrijp wisrefi den dei disi. Wi e ferslapu e gwe Gado. Ma Gado teki abra. Masata kapadia labraba. Malabakata labradaba. Masra, mi no e ferstan o sei mi e go. Makata labradia labra. Maladadalabra. Malakata labradaba. Ma Gado teki abra. Masu teke padiaba. Malakata labadiaraba. Sandalaba katilebe. Merete kepe diaraba. Sobadiaraba kataraba. Maladaba rakabataraba. Sabadiaraba daba. Masra, mi no e begrijp mi e yere wi. Ma Gado labradaba. Mi o taki in tongo. Masu teke padiaba. Rabakata labadia. Maladabakatia labradaba. Sobadebe keterebe. Ripakata labradaba. Masata babakataba. Masapakaterebe. Madio katalabradaba. Mosadabakaterebo. Mitakapatiaraba. Malabakata labradiaba. Masutedebe kebetiaraba. Sadabadiarabadaba. Ratabababa. Maladabakatiaraba. Maladabakaba. Sobadabadiaraba. Lebeketerebebe. Maladabakabati. Sobadabakataraba. Rabakatalababa. Maradabakataraba. Maradabasharaba. Malabakataraba. Labrakabataraba. Terwijl yu e taki, plotseling yu o firi wan faya na ini yu binnenste. Plotseling yu o firi taki, hey! Rapakataraba. A yeye fu Gado teki abra. Masatadabakatara. Maradadabababa. Lebakatalabradaba. Maradabasaraba. Ripokotalabradaba. Masuteke pradiaraba. Masutakapararaba. Rapakatalabra. Maladadaba. Maladadaba. Yu o begi begi. Lobiwan, san Gado wani meki yu mus begi. Yu o begi begi. San go nanga yu gewoon ferstan. Yu no bo wani begi. Bika fu san ede, a yeye fu Gado o gi yu a juiste begi. A yeye fu Gado o taigi yu fu begi. A begi san yu no ben prakseri. Masakata labradiara. Maradadalabra. Sobadabadiaraba. Lebeketerebelebe. Maradadabasa. Rapakata labradia. Sobadabaliaraba. Maradabakataraba. Sobadalalaraba. Robokotalabaraba. Sapakati kapatalabra. Maradabasadalaba. Lekapatalabadiaraba. Maradadabasa. Rikapatalabra. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, aba. Subalabarakaba. Lepeketelebe. Malabakatalaba. Likapatalabra. Subalalalaba. Maladalaba. Rapakatalaba. Rapakatalaba. Malakatalaba. Malabralaba. Masra, mi no e firi fu begi. Marabakataba. Ma plus yu o begi. Malabrakaba. Masra, mi no e firi fu begi. Mi no e ervaar fu begi. Malabradaba. Makatalabradaba. Makatalaba. Ma mi o taki ini yu tongo. Masuteke pradiaraba. Malabrada kapara. Malakatalabradiaraba. Subalabarabalaba. Lebradaba. Suteke pradiaraba. Shandarabaraba. Labradaba. A yuru disi, lobiwan, yu mus de na ini yu oso. Hori a telefon fu yu. Kande poti en na tapu wan tafra. Èn yu e bigin taki ini yu tongo. Taki ini tongo. Taki ini tongo. Taki ini tongo. Taki ini tongo. Na wan wapen san Gado gi wi. Na wan wapen san Gado gi wi. Masata kapradiaraba. Arapakataraba. Holy Spirit, lei wi na ini a begi. Holy Spirit, teki abra. Fanafu wi ede te leki futu. Holy Spirit, dopu wi. Dopu wi. Dopu wi, dopu wi, dopu wi, dopu wi. In the mighty name of Jesus. Makata labra di labra daba. Marakata labra di labra daba. Rapakati labra daba. Maraprakata labra daba. Supra de labra. Rapikiti manda labra daba baba baba baba. O rapakata labra di labra daba sanda laba. Rapikiti kipanda baha. Ropa shuto koprande lebra robo saha. Ipakata labra di labra daba sanda labra. Maraprakate lebre. Masute kebradia. Sapra de lebre. Malabra daba. Meki terwijl yu e taki, meki wan sani broko na ini yu spirit. Meki wan sani broko. Ene na ini yu spirit. Meki wan sani broko doro na ini yu spirit. Meki wan sani teki abra. Mi no e taki wan kon sani. Ma wan goddelijk sani. Wan yeye sani mus teki abra. Wan yeye sani mus kon na ini yu. Mi taki in the mighty name of Jesus. Meki wan yeye sani, meki a kon abra yu. Meki wan goddelijk sani, meki a kon abra yu. Ya tide neti. In the mighty name of Jesus. Mi taki in the mighty name of Jesus. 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 Meki a teki abra. Supra da baka teke pranda labra dia labra. Ma labra da ka prando lobro lobo sanda labra. Le prada ba sete lebre debia. Ma lika pata labra dia labra. Sobra de kepo. Lika pata labra daba. Sobra da la la labra. Lika pata labra daba. Sobra da la la la. Ma rapra kata labra. Mele de bo shadaba. Labra da basa. Reke petraba. Meki a teki abra. Meki a poti ini vuur en vlam. Meki a poti ini vuur en vlam gi Yesus. Meki a poti ini vuur en vlam. Fu tyari a evangelie. Fu de leki wan getuige fu en. Rapra katraba. Meki a poti ini vuur en vlam. Rapa katraba. Taki neti yu no man sribi. Neti yu sa opo. Neti yu sa opo. Yu sa naki yu doro opo. Èn kon na doro. Èn bigin begi. Èn kari na Gado. Ma lakada. Of dati sa teki yu abra volkomen. In the mighty name of Jesus. Of dati sa teki yu volkomen abra. In the mighty name of Jesus. Marata kapradi labrada ba sanda labradia. Ma labrada ba sonda labradebo. Rekepeti kapata labrada ba. Rekepeti labrada ba. Sister Yolanda Douglas, begi, begi, begi. Ma labrada ba. Rapakata. Sobrada ba. Likapata ba. Ma labrada ba. Sobradebo kota. Masu teke pradia. Ma labrada basa. Rekepeti mandalabra. Mastu kaprada ba. Lelelele. Ereda reskara. A Gado fu ala gado. A Masra fu ala. A Gado san e meki wan pasi pe pasi no de. Gado, teki abra, Gado Vader. Precies leki fa yu ben de nanga Moses, de nanga wi owktu so, Gado. Precies leki fa yu ben de nanga Abraham, de nanga wi, Gado Vader. Wi no abi pikin fu yu, Gado Vader. Precies leki fa yu ben de nanga, fa yu kari en, Yosua, Gado, de nanga wi. Masata labradia, lekapata labra, labrada basadabra. Wi owktu no abi pikin fu yu. Wi sabi taki yu de nanga wi. Ma Gado, teki wi libi abra. Du bovennatuurlijk sani na ini wi libi. Du machtig sani na ini wi libi. In the mighty name of Jesus. Precies leki fa yu ben de nanga Paulus. Rapaka. Precies leki fa yu ben kenki Saulus. Kon tron Paulus, Gado. Ma rabaka. Gado, teki abra. Broko doro. In the mighty name of Jesus. Rikapata labradi labrada ba shanda labradi labrada ba. Rapakata labradi labrada ba shanda labrada. Ma labrada ba shanda ba. Ikapata labrada ba. Labrada ba. A mus de nanga yu. A mus de nanga yu. A mus de nanga yu. A Gado disi lobi wan. A wani tyari yu. A wani lei yu. Raba, a wani meki wan pasi gi yu pe pasi no de. A wani opo yu yeye libi. O rapakata. A Gado disi wani teki yu abra. A wani gi yu leiding ini ala san yu e du. A wani gi yu leiding ini ala sani. A wani teki yu volkomen abra. In the mighty name of Jesus. Ma labrada basa. Rekepeti kapata. Ma labrada laba. Ma rada basa draba. Likapata labrada ba. Sobra de bokota. Sibada balabadaba. Sobra labra. Lebre de bokota. Imanda labra diaba. Ma raprakatebe. Lepeketi labra. Sobra lala. Ma lakati kapata labrada ba. Oraba katraba. Wi e teki abra. Mi taki wi e teki abra. Wi e teki abra. Wi e teki abra. In the mighty name of Jesus. Wi e teki abra na yeye presi. Ala den uku. O fu a yeye grontapu. Wi e teki volkomen abra. Wi e teki abra. Wi e teki abra. In the mighty name of Jesus. Makata labra di labra. Sobra de kepeti labra laba sanda laba. Rekepeti labra laba shanda laba. Ma labra di labra laba laba. Ma labra laba shanda laba. Ma labra di labra laba. Ma labra di labra laba shanda. Labra toko prande lebre. Rikapata labra di laba. Ma suteke pradi laba. Ma rakata laba. Wi e teki abra. Bika wi sabi taki a yeye fu Gado de nanga wi. Wi sabi taki na a yeye fu Gado e inspireer wi. Wi sabi taki na a yeye fu Gado e tyari wi. Ma rakata. Rekepeti labradaba. Sura labradaba. Lebradaba sandraba. Lepekete kepe. Ikapata kapra. Rapakati laba. Lebradaba sandraba. Lebrebo shandraba. Ropo kotolobro. Likapata labra. Labradaba shandraba. Lepekete lebro shandraba. Liabradaba sandraba. Lepeketi brakapata laba. Sobrada labradaba. Lepeketi mandalabra. Sobradi alabra. Labradaba sandraba. Lekepeti labra. Maradaba shandalabra. Sekepereba. Ripakata labra di labra laba. Tide neti. Terwijl wi e begi so, wi e begi gi Aida Dulder. Labra laba. Wi e begi gi Aida Dulder. Rapakar. San mus bevallen. Wi e begi in the mighty name of Jesus. God's time is the best. Ma san wi e begi, wi e begi fu wan vlotte bevalling. In the mighty name of Jesus. Wi e release yu. Wi taki wi e release yu. Wi e release yu. Wi e release yu. Wi e release yu in the mighty name of Jesus. Wi e release yu. In the mighty name of Jesus. Wi e release yu. Fu abi wan vlotte bevalling in the mighty name of Jesus. Masata kapradi labradaba. Wi e release yu. In the mighty name of Jesus. Wi e release yu. Abi wan vlotte bevalling. Abi wan vlotte bevalling. In the mighty name of Jesus. Wi e proclaim taki no wan nefi no e go moro na yu skin. In the mighty name of, wi taki no wan nefi no e go moro na yu skin. In the mighty name of Jesus. Wi e proclaim taki a yeye fu Gado e gi yu a overwinning volkomen. Mi taki a yeye fu Gado e gi yu a overwinning volkomen. In the mighty name of Jesus. A yeye fu Gado e gi yu a overwinning. In the mighty name of Jesus. Wi e release yu tide. Wi e release yu. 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 In the mighty name of Jesus. Iniwan sma san mus bevallen. Oh, èn iniwan stagnatie de. Iniwan belemmering de. Wi e bede den weg. Mi taki wi e bede den weg. Wi e bede den weg. Wi e bede den weg. In the mighty name of Jesus. Makatalaba dialabanda labradia. Sabrado koprande lebre. Sopradia labradaba. Labradaba shanda labradia labradaba shanda labradia. Masu teke pradia labradaba. Mara pradi kapata labra. Sopradi kapanda labradia labradaba. Sopradi kaprade lebre. Mereke peti kapata labradaba. Lia bradaba shanda labradaba. Ma labradaba shanda laba. Labradaba shanda laba. Lobiwan, begi fu neti, lobiwan. A no wan begi, lobiwan, san wi e luku. Ma na wan begi san wi e begi mee. Yu no mus e sidon e luku of don e luku a begi. Ma yu mus flow mee. Raprakatraba. Mi taki yu mus flow mee. Mi taki yu flow mee. Terwijl yu e de na ini oso, yu e waka na ini oso, yu e begi. Rapakata labradia. Meredebo shanda labradi. Rekepeti labrada. Sapradia. Ma labradaba shanda laba. Labradaba katalabra. Labradaba. Yu mus begi, lobiwan. Mi taki yu mus opo yu sten. Yu mus begi, lobiwan. Yu mus taki anga yu Gado. Rapakadaba. A no wan preiki yu e kon arki. Of na wan conference yu de. No, no, no. Disi na geestelijke oorlogsvoering. Disi na kari wi e kari na wi masra. Disi na yu mus flow. Marata kabra. Disi na yu mus flow. No poti a begi na yu doi sribi. Rapakata labra labra. Marata kabra. Lepeketebe. Opo sidon. Opo waka. Begi, lobiwan. Kari na yu Gado, a Bijbel buku taki. Roep tot de Here. Kari na yu masra. Kari na yu Gado. A o yere yu. A o piki yu. Rapakatelebe. Malabradaba. Lepeketelebe debo. Rapakataba. Labradaba. Mi wani si, lobiwan, den yeye san e hinder yu. Mi wani si den yeye san e moeilijk yu. Mi wani si efu yu opo leki pikin fu Gado. Èn teki yu presi. Èn opo yu sten go na loktu. Èn kari na Gado. Ini bribi, lobiwan. Marapaka. Mi wani si den yeye dati, efu den o man hori stan. Bika san Bijbel buku taki, Gado gi wi makti abra a heri legre makti fu a feyanti. Èn den no man du. A gi wi makti fu snapu na tapu slanga nanga scorpion. Rapakatraba. Fa yu kan e lasi? Fa yu kan e lasi? Mi taki fa yu kan e lasi? A no kan. Fa yu kan e lasi? Teki yu presi. Taki, tide na tide. Taki a feyanti. Tide na tide. Mi o sori yu wan sani. Mi o du anga yu. Marapakatraba. Mi o sori yu wan sani. Marapakatraba. Bika si kaparara. Yu no e wini, lobiwan, te leki yu opo, lobiwan, fu teki yu presi. Yu no e wini te leki yu teki yu presi. Yu no e wini, lobiwan, te leki yu teki yu presi. Masata kapradi laba. Malabradaba sendebe. Malabradaba baba. O labradaba shandaba. Marapakatraba. Leprodobo kosharaba. Malabradi alabra. Lepekete keprede. Malabradaba shandaba. Iniwan spiritu fu limitasi di abi fu lusu. Iniwan spiritu fu limitasi. Move in the mighty name. Iniwan spiritu fu limitasi. Dribi in the mighty name. Wi e broko iniwan limitasi tide neti. In the mighty name of Jesus. Wi e naki den broko. Iniwan spiritu fu limitasi. Dribi in the mighty name. Yu abi fu dribi. Wai. In the mighty name. Mi taki wai. In the mighty name of Jesus. Masata kapradi laba. Lepekete lebe. Ripakata. Malabradi aba. Iniwan yeye fu limitasi. Move. Mi taki move. Mi taki move. In the mighty name of Jesus. Mi taki move. In the mighty name of Jesus. Yu abi fu tribi. Yu abi fu wai. In the mighty name of Jesus. Marapa kataraba. Epeketerebe. Repeketerebe. In the mighty name of Jesus. Mi e broko yu invloed. Mi e broko yu wroko. In the mighty name of. Mi e broko yu wroko. Yu a dede. In the mighty name of. Mi taki dede. In the mighty name of Jesus. Mi taki dede. In the mighty name of Jesus. Masata kabradia. Meledede bosanaba. Rapa kataraba. Meleberebe. Yu yeye fu pina. Yu yeye fu armoede. Yu yeye fu pina. In the mighty name of Jesus. Wi e naki yu broko. Wi e vernietig yu. Wi e teki autoriteit na gezag. Abra ala den wroko fu yu. Wi e vernietig den. In the mighty name of Jesus. Mi taki wi e vernietig den. In the mighty name of Jesus. Mi taki wi e vernietig den. In the mighty name of Jesus. Masata kapradi labradaba. Lepeke teleberebe. Iniwan yeye san e kon leg wi beperking op. Iniwan yeye san e kon leg wi beperking op. Iniwan yeye san e kon leg wi beperking op. By the power of the Holy Ghost. Wi e vernietig den. In the mighty name of Jesus. Mi taki wi e vernietig den. Sabadi alabralaba. Lepeke telebe. Lobiwan, moro de ini Masra. Moro de ini a Gado disi. A Gado disi, lobiwan, a de klarklari fu yere yu begi. A Gado disi de klarklari. Te yu e kon fesi en angezich, kon nanga bribi. A Bijbel buku taki, te yu e kon begi, lobiwan, yu mu bribi taki yu kisi en kaba. Yu mu bribi taki yu ontvang en kaba. Yu mu bribi taki yu ontvang a sani san yu e begi gi. Masada labradi alabraba. Sobalabalabrabra. Lebererebo. Malabraraba. Lebererebo shandraba. Labraraba shandraba. Labraraba. Lebeketerebe. Malabraraba. Mi e teki abra. Iniwan sani san na fu mi, na fu mi. Mi e teki en. Mi taki iniwan sani san na fu mi, mi e teki en. Mi level na ini yeye presi. Mi e teki en. Mi e gro go moro. No wan yeye no e kon leg mi no wan beperking op. In the mighty name of Jesus. No wan yeye no e kon leg mi no wan beperking op. By the power of the Holy Ghost. Mi e vernietig den. Mi taki mi e vernietig den. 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 In the mighty name of Jesus. Mataka pataka pa di ala braba. Malabra di ala braba shandala bra di ala bra. Malabra di ala braba shandala bra. Malabra di ala braba shandala bra. Malabra di ala braba. Rapakata la bra di ala bra. Masata kapra di ala braba. Mosata kapra di ala brebo. Bariko pota kapra di ala braba shandala. Malabra di ala braba. Malabra di ala braba. Sopra di ala. Mariko pota la bra. Labra da ba shandala bra. Malabra di ala bra. Marabra. Ala sani na fu yu, lobiwan. Yu mus teki en. Protection na fu yu. Labra da baba. Overwinning na fu yu. Doorbraak na fu yu. Labra da ba. Getuigenis, tapu getuigenis na fu yu. Teki den in the mighty name of Jesus. Labra da ba. Voorspoed na fu yu. Teki en in the mighty name of Jesus. Mi taki teki en. Mi taki teki en. Mi taki teki en. In the mighty name of Jesus. No de fu twijfel. Mi taki pre di ala bra. Malabra da ba. Mi taki fire. Iniwan presi fire. In the mighty name of Jesus. Mi taki fire. Mi taki fire. Holy Ghost fire. In the mighty name of. Mi taki Holy Ghost fire. Masadala. Elebrekebe. Ibokota. Holy Ghost fire. Maradaba. Holy Ghost fire. In the mighty name. Fire lontu yu. In the mighty name. Mi taki fire. Fire iniwan. Fire lontu yu. In the mighty name of Jesus. Makata labra di labra da ba sandra. Ma prada ba kata labra. Labra da ba. Suma taki yu no man waka ini a wini? Suma taki yu no man waka ini a overwinning? Suma taki yu no man waka ini autoriteit? Masata labra da. A de na ini yu kaba. A autoriteit de na ini yu kaba. Mosata kapra di e. Melerere bosa. Rika pata labra da ba. Lepeke trebe. Tide neti wi e begi gi sisa Beryl. Malabra da ba. Lobiwan, begi gi sisa Beryl. Na wan sisa teki a stap wantu dei kaba. Soso feti. A feyanti opo. Lobiwan, tide wi e naki ala den famiri banti. Tide wi e naki ala den famiri yeye. Rapa katraba. Wi e naki den broko. Mi taki wi e naki den broko. Wi e naki den broko. Iniwan yeye san e raise ensrefi op tegen a sani disi. By the power of the Holy Ghost. Masata kapra di laba. Malabra kata labra ya. Repeke telebrebe. Mi taki kapra di labra. Wi e naki den broko. Mi taki wi e naki den broko. Mi taki wi e naki den broko. Wi e teki autoriteit na gezag. Abra ala den wroko disi. In the mighty name of. Wi e silence den. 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 Lobiwan, begi gi a sani disi. Begi gi a sani disi. Begi gi a sani disi. Malabra da ba. Mi ben taigi en taki a o kisi feti. A rapa. A feyanti no wani libi en nanga rust. Ma tide by the power of the Holy Ghost. Malabra di araba. Wi e teki wini gi a sani. Mi taki wi e teki wini gi a sani disi. Mi taki wi e teki wini gi a sani. Mi taki wi e teki wini gi a sani disi. Mi taki wi e teki wini gi a sani. Mi taki wi e teki wini gi a. In the mighty name of. Mi e naki a yeye, ala den yeye ini Spanya. Mi e naki den fu dita. Wi e naki den nanga blindheid. Wi e naki den nanga blindheid. Mi e proklameer taki te den sa opo fu go na a sani, den no sa si a sani disi. Den no sa sabi en adres moro. Den no sa sabi pe a e tan. Wi e voorwaarde den. In de mighty name. Wi e voorwaarde den. Wi e voorwaarde den. Wi e voorwaarde den. Wi e voorwaarde den. Wi e broko den makti. In the mighty name of Jesus. Wi e broko den invloeden. In the mighty name of Jesus. Wi e broko ala den power. In the mighty name of. Wi e seki den trowe. Mi taki wi e seki den trowe. Wi e proklameer. Èn wi e kommandeer den. Meki den baka na gron. Den baka na gron. Èn wi e fasi den dape. In the mighty name of Jesus. Wi e fasi den baka na gron. In the mighty name of Jesus. Iniwan plan fu den. In the mighty name of Jesus. Makatalabraleba. Den e libi a sani disi anga rust. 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 A sani disi, o, san abi en rust. A sani disi abi en rust. Omdat a taki a no wani bonu moro. Didibri e forseri en. Lobiwan, begi gi a sani disi. Begi, begi, begi. Masata kapradi lo brodo bosa. Repeke telebrede boto shadaba. Mosa brakati kipandala bradaba. Sobadi alabraba. Sopradelelele bosa daba. Lepeke tipa katalabradi alaba. Malabrada baba. Wi aliki e kon vrij. Wi aliki e kon vrij. Tide Yesus e poti vrij. Den engel fu Gado e kon miti yu. Den engel fu Gado e kon miti yu. No frede. Un de na yu baka. Wi e beki yu. In the mighty name of Jesus. Wi e beki yu. Èn a moro bigi Gado, a moro powerful Gado, a moro makti Gado, a de na yu baka. Precies leki fa a ben de nanga Yosua, a de nanga yu tu. Precies leki fa a ben de nanga, fa yu e kari en, Moses, a de nanga yu, sisa. No frede, no frede den sani fu en. A kan meki en rigeri fa a wani. Ma hori tranga, hori doro na Gado. In the mighty name of Jesus. Malabradi labrada ba shanda laba. Rabakatra ba begi, begi, begi gi a sani disi, begi, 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 begi. Malabradi labrada ba shanda laba. Labrada ba shanda laba. Labrada ba shanda laba. Labrada ba se teke bradi laba. Masu teke bradi laba ba. Rapakatrebe. Likapata labradi laba. Sobrade ke petrebe. Liabrada ba shanda laba. Masata kapradi kapa. Rapakata mandalaba. Lepeke telebrebe. Liabrada ba shanda laba. Lapakatorobro. Repeketi kipandalabra. Masata kabradi laba. Labata prago. Shepeketi kapala. Masata kabradi laba. Malabradi laba. Laprakata laba. Wi e begi gi sister Naiso. Na wan sisa no. Sister Naiso Sowena. In the mighty name of Jesus. Iniwan sani san e stori yu. Iniwan sani san e hinder yu. Mi taki tide by the power of the Holy Ghost. Mi e proklameer. Kenki na ini yu libi. Kenki na ini yu oso. Iniwan sani san e moeilijk yu. Iniwan sani san de leki wan hebi na ini yu libi. Sisa, tide mi e spreek bevrijding gi yu. Mi e spreek bevrijding gi yu. Mi e spreek lusu gi yu. Mi e spreek bevrijding gi yu. In the mighty name of Jesus. Mi e taki go na ini yu libi. Mi e taki go na ini yu libi. Mi e taki go na ini yu libi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Makatala banga dala banda la bandi ala banda la bradi aba. Malabrada la brada ba. Malabradi ala brada ba. Malabradi ala brada ba. Malabradi ala brada ba. Maraprakata la brada ba. Malabradi ala brada ba. In the mighty name of Jesus. Wi e begi gi More Kaprika. In the mighty name of Jesus. Iniwan sani san e moeilijk a sani disi. Iniwan strei na ini a sani disi libi. San a feyanti tyari kon na en pasi. Mi taki by the power of the Holy Ghost. Wi e bede alamala we. Mi taki wi e bede alamala we. Wi e bede alamala we. Wi e bede alamala we. Iniwan sani san no bun na ini en skin. By the power of the Holy Ghost, I speak deliverance in the mighty name of Jesus. We speak deliverance in the mighty name of. Bevrijding na ini en financiën. In the mighty name of Jesus. Bevrijding na ini en financiën. In the mighty name of Jesus. Makatala brandi la brada bashana. Repeke telebre reke betrebe. Lo arki mi dya. San mi ontdek, lobiwan, na ini a dini fu Masra. Wi e begi, wi e begi, wi e begi, wi e begi. Ma arki mi dya. San mi ontdek na ini a dini fu Masra. Yu abi fu dini Gado fu yusrefi. Voorganger o yepi yu begi, lobiwan. Ma yu abi fu dini Gado fu yusrefi. Yu abi fu begi Gado fu yusrefi. Yu sabi san e psa na ini den gemeente moro furu? Na leki un de na ini wan klas. Un de na ini wan klas. Èn dan les e gi, lobiwan. Èn dan a les san e gi, lobiwan, dan yu abi ala sortu level sma na ini a klas. Èn dan a les e gi na tapu wan bepaalde level. Yu e ferstan efu yu no e ferstan, yu abi fu teki en. Èn a san yu denki e psa, yu a wan lo sma san de dape san no man go mee nanga a stroom. Yu a wan lo sma san no man ontvang a leri dati. Yu abi bepaalde man fu Gado dya, mi no man, a leri fu den man hebi tumsi. Primi san mi e taigi yu. A leri fu den man de tapu wan bepaalde level, yu no doro dape. Efu yu go teki a preiki fu den man dati kon preiki, yu o bruya den sma fu yu. Bika a man kisi wan revelation. A man kisi wan openbaring. So, precies so na dati e psa na ini den gemeente. Meestal. Èn dan san yu denki e psa, dan yu abi sma dape san yu e yere nomo, yu e yere preiki, ma yu no e begrijp bepaalde sani. Èn bepaalde sma no abi a dek'ati ook so fu aksi. Taki ei, leg mi uit san na sani disi, want aksi na wan fasi fu nederigheid, leki fa un sabi. Na wan fasi fu sakafasi de dape. Èn a san yu denki e psa, dan yu e de dape, yu no e begrijp, yu no e begrijp neks, ma yu e drai, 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 yu e drai, drai. A daarom a belangrijk, lobiwan, fu yu begi, suku Gado. Èn a belangrijk, lobiwan, fu yu onderzoek a wortu fu yusrefi. Onderzoek a wortu fu Gado fu yusrefi, lobiwan. Èn dan te yu no begrijp wan sani, dan yu aksi yu man fu Gado. Dan a o leg yu uit. Ma tumsi furu sma e de san no e begrijp bepaalde sani san e psa ini den gemeente. Èn den no e aksi ook tu. Ma teki yu presi, lobiwan. Teki yu presi leki pikin fu Gado. Èn bigin aksi now. Shakatraba. Bigin onderzoek a wortu fosi, dan te yu no e begrijp wan sani, dan te yu doro. Wan sma san e stuka e abi vragen. Wan sma san no e stuka no e abi vragen. Malakatalabra dielabra daba shandalabra dielabra. Malabakatalabra dielabra. Èn dan mi kon ontdek taki, lobiwan, wan lo sma e sidon nanga den problem na ini den gemeente. Den e sidon nanga den situatie na ini den gemeente. Dan yu yere san, ai, sma no e yepi mi yere. Sma, a yu mu meki moiti aksi. Yu mus meki moiti, lobiwan, fu Gado yepi yu. Yu mu meki moiti, lobiwan, fu stel vragen. Tide neti, in the mighty name of Jesus. Mi e begi gi den sma dati. Winsi pe a problem fu yu ben de. Winsi fa a situatie fu yu ben moeilijk. Mi e proclameer taki Gado e tyari yu kmopo. Mi taki Gado e tyari yu kmopo. Mi taki Gado e tyari yu kmopo. Mi taki Gado e tyari yu kmopo. In the mighty name of Jesus. Winsi fa a sani fu yu ben de dipi. Meki Gado tyari en kon na doro. In the mighty name of Jesus. Meki Gado tyari en kon na doro. In the mighty. Ini wan sma. Someni langa yu na wan pikin fu Gado. Winsi fa a problem fu yu ben de dipi. By the power of the Holy Ghost. Meki Gado tyari en kon na doro. In the mighty name of Jesus. Meki Gado tyari en kon na doro. In the mighty name of Jesus. Meki Gado tyari en kon na doro. In the mighty name of Jesus. Sabradaba shandalabra dielaba. Mapakataka prani kapatalabra dielabra daba sandraba. Labradaba sendelebre de bokota. Repeketi kipatalabra daba shandraba. Malabra dielabra daba. Malabra dielabra daba. Rapakatalabra daba. Rabababababa. Lepeketelebere. In the mighty name of Jesus. Mi taki in the mighty name of Jesus. Mi taki in the mighty name of Jesus. Mi taki in the mighty name of Jesus. In the mighty name of. Meki a kon na doro. Meki a Santa Yeye touch a sani san de dipi na ini yu ati dape. Meki a Santa Yeye touch a sani san de dipi te na ini yu ati dape. In the mighty name of. A sani san de dipi na ini yu spirit. Meki yu no man kisi a broko doro. Meki yu yeye libi no man go nanga fesi. Meki a kon na doro. Mi taki meki a kon na doro. Meki a kon na doro. Meki a kon na doro. In the mighty name of Jesus. Meki a kon na doro. In the mighty name of. Mi taki meki a kon na doro now. Labradaba shandalabra dielabradaba shandalabradaba. Repeketi kipatalabra dielabradaba shandalabra dielabra. Malabra dielabradaba shandalabra. Labradaba shandalabra dielabra. Malabra dielabradaba katalabradaba. Melebrekete lebrede boko shandalabra dielabra. Malabra dielabradaba. Malabra katilabradaba. Repeketi kipalabradaba. Rapakatalabra dielabra. Malabra dielabradaba. Rapakatalabradaba. Maraprakati kopotalabra dielabradaba. Maraprakatalabra. Labradaba shandaba. Malabra dielabra. Lepekete lebrede. Ekapatalabradaba. In the mighty name of Jesus. Mi taki in the mighty name of Jesus. Now na a ten. Now na a ten, lobiwan. Now na a ten. Fu teki ala den sani fu yu. Fu teki ala den gudu fu yu. San Gado poti klari gi yu. In the mighty name of Jesus. Now na a ten, lobiwan. San Gado poti klari. Ala den blesi fu yu. In the mighty name of Jesus. Gado, now na a ten. Oh, yu e teki den. Mi taki yu e teki den. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Teki den gudu fu yu. Lobiwan, teki den gudu fu yu. Wi e teki alamala baka. In the mighty name of. Teki yu sturu. Teki yu bankstel. In the mighty name of Jesus. Teki yu klerenkast. Teki yu televisie. In the mighty name of Jesus. Iniwan sani san yu abi fanowdu. In the mighty name of Jesus. Makata labradi labrada bashanda labrada ba. Lepe ketere bribi. Ma labradi labrada bashanda labradi labrada bakata. Rapa kata labradi laba. Ma labra kata labraba. Teki yu overwinning, teki yu overwinning. Tide neti na fu yu. Yu overwinning, lobiwan. Tide neti yu overwinning. Ala san a feyanti ben teki fu yu, wi e teki alamala baka. In the mighty name of Jesus. Tide neti. Ma labradi labrada ba. Labrada baba. Ma labradi laba. Trawan fu yu tide neti te yu o dren. Yu o dren abra santa yeye. Yu o dren abra yeye fu Gado. Receive it in the mighty. Receive it in the mighty name. Receive it in the mighty. Yu o dren abra santa yeye. A santa yeye o teki yu abra. Èn a wenki yu sani tide neti na ini yu sribi. In the mighty name of Jesus. A o sori yu sani na ini yu dren. In the mighty name of Jesus. A o taki nanga yu. A o gi yu richting. A o sori yu san yu mu. A o kon ini a vorm fu wan man fu Gado. Èn a o taigi yu specifiek san yu mus du. In the mighty name. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it in the mighty. Receive goddelijke instructie. In the mighty name of Jesus. A yeye fu Gado e gi yu goddelijke instructie. Wi e proclameer leki dienstknecht fu Gado. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Here de Heerscharen, miti nanga a volk fu yu. Miti nanga a pipel fu yu. Seti den, Gado Vader. Piki den, Gado Vader. In the mighty name of Jesus. Taki nanga den, Gado. In de machtige naam van. Miti nanga den, Gado Vader. In the mighty name of Jesus. Gado, terwijl wi e gwe, terwijl wi e waka, wi tan tapu wi pasi, onderweg na wroko. Here de Heerscharen, de nanga wi, openbaar yusrefi. Masra, ini a lefi, terwijl wi de na ini wi wagi. Masra, openbaar yusrefi. Touch wi, Gado Vader. Terwijl wi de na wi wagi, wi e worship yu, Gado. Miti nanga wi, meki wi ervaar yu. In the mighty name, meki wi ervaar yu. Meki wi ervaar yu. Meki wi ervaar yu. Here de Heerscharen, meki wi ervaar yu. In the mighty name of Jesus. Masakata kapranda labradi kapanda labradi elebo kotasa. Repeke telebrede bo shanda labradi labraba. Ripo kotolo brodo bo shanda labradi labra. Ma labradi labraba shanda labraba. Ma labradi labraba shanda labraba. Masoko prade kepeti laba. Suprada bakatraba. Meki Gado miti nanga yu. Meki Gado miti nanga yu. A Gado fu ala gado. A Masra fu ala masra. Meki a gi wi verlichte ogen des harten. Meki a gi wi verlichte ogen des harten. Here de Heerscharen, gi wi verlichte ogen des harten. Meki wi sabi abra san a e go. Meki wi sabi abra san a e go. Meki wi sabi san yu e verlangen fu wi. Meki wi sabi, Gado Vader. Masra, san yu wani fu wi, Gado. In the mighty name of Jesus. Verlichte ogen des harten. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ma labradi labraba. Eka para brada. Lepeke telebere. In the mighty name of Jesus. Meki wi ervaar yu. Meki wi ervaar yu. No, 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 no. People fu Gado. Yu abi Yesus kba na ini yu. Yu abi a Santa Yeye kba na ini yu. Bika a Santa Yeye openbaar ensrefi. Yesus e openbaar ensrefi doro en Santa Yeye. A de na ini yu. Ma fu ervaar en na wan tra sani. Fu ervaar Masra, lobiwan. Rapakatraba. Na te yu e bow relatie nanga en. Rapakatraba. Daarom te yu de na ini wagi, opo ene. Singi, lobiwan. Prijs en machtige nen. Labradaba. Fu Gado de nanga yu. Rapakatrababa. Lepeke telebere. A de nanga yu kaba. Yu no mus begi verkeerde begi. Gado de nanga yu kaba. Gado de na ini yu kaba. Gado de nanga yu kaba, lobiwan. Ma fu ervaar en na wan tra sani. Meki en yeye teki yu abra. Meki en yeye teki yu abra. Meki en yeye openbaar ensrefi na ini yu. In the mighty name of Jesus. Mi taki meki en yeye openbaar ensrefi na ini yu. In the mighty name of Jesus. Ma labrada bakatraba. Ma suteke pradia. Rebeke tebe. Lepeke tebe. A yeye fu Gado de na ini yu. A yeye fu Gado de na ini yu. Yu no mus begi verkeerde begi. Yu no mus begi, lobiwan. Fu a yeye fu Gado, bepaalde sma. Te den begi dati, Santa Yeye kon miti nanga mi. Santa Yeye kon. No! A yeye de kba na ini yu. A yeye de kba na ini yu, lobiwan. A yeye fu Gado de na ini yu. A e libi na ini yu. Rapakatrababa. Ma fu ervaar en na fu wan tra sani. Na wan tra sani, lobiwan. Bika efu yu no abi wan verkeerde mindset, lobiwan, yu no ervaar Gado. A yeye fu Gado, ala pe yu e go, a de nanga yu. Marata kaprada labra. Lepeke telebere. Marada baba. Meki wi ervaar yu. Meki wi ervaar yu. Na ini wi oso, na wrokope, na ini wi wagi, ini wan presi, in the mighty name of Jesus. Ma labradi labrada ba shanda labrada ba. Rapakata labradi labrada ba shanda labrada ba. Labrada ba shanda labrada ba. Ma prakoto kopranda labradi labrada bo shanda labradi labrada ba. Ma raprakate keprandi labrada ba. Mi e begi krakti gi Lenny. A momenti disi, in the mighty name of, mi e begi krakti gi Lenny. In the mighty name of Jesus. Mi e begi krakti gi Lenny. In the mighty name of Jesus. Mi e begi taki Gado e tranga yu. Ini yu yeye libi. In the mighty name of Jesus. Mi e begi taki Gado e tranga yu na ini yu libi. In the mighty name of Jesus. Makatalabra. Over rising sea. Moving the mountains. Deep inside me. Deep inside. La kato labra dia labra. Labra daba shadraba. Lobiwan, efu yu abi wan verkeerde mindset. Te wi e taki verkeerde mindset. Verkeerde denki fu Gado. Verkeerde begi. Ya, bepaalde begi na verkeerde begi. Bika san Bijbel buku taigi yu, lobiwan, na ini, fa yu kari en, na ini Johannes 7, mi denki vers 37, vers 38. A taigi wi taki a sma, wi geloof. Ya toch, a taki tapu a laatste dei fu a feest. Wie gelooft, zoals de schrift zegt, stromen van levend water. Stromen van levend water zullen uit uw binnenste voortvloeien. Met andere woorden, lobiwan, a de na ini yu kaba. A de na ini yu kaba. Efu yu bribi, a bena, a fa yu kari en, a yeye de na ini yu kaba. A watra o kmopo na ini yu binnenste, a o kmopo ya. Johannes 7 vers 38, mi denki. Efu mi abi en bun. Shaka talabraba. Stromen van levend water zullen uit uw binnenste voortvloeien. Stromen libi watra o kmopo na ini yu binnenste. San a e bedoel nanga a sani dati, na a santa yeye. Wie gelooft, zoals de schrift zegt, tapu a laatste dei fu a fesa. So a yeye fu Gado de na ini yu kba. A yeye fu Gado e wroko fu inisei kon na doro. Niet andersom. A e wroko fu inisei fu yu kon na doro efu yu bribi. Furu nanga santa yeye na wan tra sani. Yu abi a dopu nanga santa yeye. A dopu nanga santa yeye, lobiwan, na te yu teki Masra, dan a santa yeye kon na ini yu. Santa yeye kon tan na ini yu. Want a e baptism of the Holy Ghost. Ma kon furu nanga santa yeye na wan tra sani. Kon furu nanga santa yeye, lobiwan, na wan tra sani. Dati wani taki yu de ready fu ministry. A no ala sma furu. Yu abi bepaalde sma, na wan pikinso nomo de, bepaalde sma na level. Kalabradaba, shandalabradi, labradaba. So noiti, lobiwan, denki leki na te yu e bigin begi fosi a yeye fu Gado e kon a pe yu de. No, a no tru. Na wan verkeerde sani denki dape. Wan verkeerde mindset. A santa yeye de nanga yu eenmaal 24 uur. A no e libi a tempel fu yu terwijl yu e du. Efu yu e, natuurlijk, efu yu e du lawlaw sani. En yu e, fa yu kari en, fa yu kari en, yu e doof en uit. Of yu e, fa yu kari en, den sani leki onvergevingsgezindheid de na ini yu, den no e puru den, dan a yeye fu Gado o gwe libi yu ya. Ma normaal a yeye fu Gado de na ini yu. Ala pe yu e go, ala pe yu e waka, a de nanga yu. A de, a e libi ini yu, a yeye fu Gado. So no denki leki yu no man abi a verkeerde mindset dati. So wi o begi now. Ai, so the Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, kon a ini mi, dan a o kmopo fu hemelkondre kon a ini yu. No. No, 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 dati. A de ini yu kba. A o openbaar ensrefi now. Yu o ervaar en now. A daarom meki yu abi bepaalde sma e taki, Gado ben de a un mindri tide yere. Gado ben de a un mindri tide ini a komakandra. Ala dei Gado de a un mindri. Ala komakandra Gado de na wi mindri. Bribi mi san mi e taigi yu ya. Ala komakandra Gado de na un mindri. Bika Gado e libi na ini mi, Gado e libi ini yu, Gado e libi na fa yu kari en. Maar Wi worship, lobiwan, nanga wi, a fasi fa un commit wisrefi, èn prepare wisrefi gi Gado a mamanten dati, dan Gado e meki wi ervaren. Kalabra daba shadraba. Oh God. Wan sisa taki dya, Ines Landveld. A taki a no man volg wi vanwege slechte internet. Jammer, jammer, sisa. Dan na fa yu e kari en. Yu mus luku a herhaling. Jammer, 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 jammer. Ya, so a sani tan ya, lobiwan. Fa yu e kari en, Gado o openbaar ensrefi. Èn dan yu o ervaar Gado. Na leki a wortu fu Gado. A wortu fu Gado de altijd toch ini a Bijbel fu yu toch. Te yu e opo en, a wortu de libi dape al di tijd. Ma te yu go ini wan dipi nanga Masra, dan san yu denki, dan sani tan e openbaar yu a wortu, dan te a openbaar, tra sma kan leisi en, den no e ferstan neks. Ma te a sani tan e, lobiwan, teki abra a moment dati, openbaar ensrefi, dan san yu denki e psa? Dan a wortu san yu ben e leisi kon leki wan sani, dan a e kon leki wan dipi gi yu, a e kon leki wan openbaring gi yu. Bika fu san ede, a sani tan e overtuig yu en. Daarom meki yu no man leisi a Bijbel gewoon. Yu abi a sani tan e fanowdu. A sani tan e, ne e taki nanga yu. A sani tan e, ne en e taki nanga yu. So a mus openbaar en wortu na yu. Ma ala ten Gado de nanga yu. Yu sabi san ede meki soms un no e man du, fa yu e kari en, un e misi Gado vanwege wi verkeerde denki. Yu de na ini wan situatie. Masra, pe yu de, Gado? A de leti ini yu dape doro, en santa yeye. Waka nanga a denki dati taki a yeye fu Gado de na ini yu. A e libi na ini yu. A yeye fu Gado e libi ini yu. Yu mus de bewust, lobiwan. Na precies leki den takru yeye ini den gemeente. Ala sma e de fu en rustig, ma te Gado reveal ensrefi. Al die tijd Gado ben de dape. Ma a no ben openbaar ensrefi. Ma a moment san a openbaar ensrefi, a direct yu e si taki ei, ala den yeye san ben de dape, den e bigin bruya, den e bigin bari, bika fu san ede, Gado openbaar ensrefi. So no si leki Gado no de nanga yu. No e drai e luku efu sma e luku, dan yu e du sani. No e luku of kande e kosi, dan yu taki oho, kon mi luku efu sama de ya so fu. A yeye fu Gado de leti pe yu de dape, a de na ini yu. Èn a yeye fu Gado e libi na ini yu. A yeye fu Gado e libi na ini yu, lobiwan. Èn omdat a yeye fu Gado e libi na ini yu, a dati meki na ati e teri en. A e libi na ini yu spirit. So efu ini yu spirit yu kosi, yu kosi kba. Bepaalde sma no e kosi nanga den mofo, ma ini den spirit. Bun furu sani trawan e meki tyuri nanga ini yu. Ala sortu sani ini yu spirit a e feni presi. Ini libisma fasi, a dati meki tapu a dei fu oordeel, a no zozeer, natuurlijk a taki de ini wan wortu san un taki. Toch? Wi o de geoordeeld, wi o abi fu leg verantwoording fu ini wan wortu san wi taki. Yu denki na a sani kmopo a yu mofo wawan? Na ini yu ati san yu taki na ini yu. Bika yu sabi taki yu spirit e taki toch. Yu spirit e taki. So efu ini yu spirit e kosi, na dati o taki gi yu a dei dati. Bribi mi san, a dei dati, na san e kmopo ini yu spirit, na dati o taki gi yu. Bika yu ati e taki toch. Gi mi 2 minuten ete. Te yu luku wan sma, tyai psa. Èn yu e luku a sma, èn yu e luku a sma nomo, yu e luku a sma nomo, san e go ini yu prakseri gi a sma? Of kande wan sma sa du wan sani anga yu, nyan e psa. Èn terwijl a sma e psa e gwe, èn yu e luku a sma, san e go doro yu ati? A sani san e go doro yu ati a moment dati. Kande yu e teigi a sma wreed. Yu e wraki tapu a sma. Yu kosi a sma ini yu. Yu no taki en kon a doro, ma ini yu. Yu puru ala sortu wan na ini yu. So voorzichtig. Voorzichtig san e go doro yu ati. So good. Moving mountain. So sabi san e go doro yu ati, lobiwan. A dari a taki ook tu toch ini a wortu, a taki, efu wan sma e luku wan sma èn a e begeri a sma. Yu e luku wan sma èn yu begeri a sma. Yesus taki, gi en, yu pleeg overspel kba. Yu pleeg, yu pleeg a handeling kba. Yu si fa yu fadon nanga wan sma. Yesus taki, gi en yu fadon. Wel, efu na yu luku, ne yu begeri. Taki yu fadon nanga wan sma. Precies so yu kan luku, yu kan begeri, toch, wan sani fu wan tra sma. Precies so ook tu, yu kan luku, dan yu kosi wan sma tu. Yesus taki, geest is gewillig, ma a vlees swaki. A dati meki yu no mus gi a, ook a fa yu kari en. Yu no mus gi a vlees fu a okasi fu a rigeri. Ne o poti a probleem. A vlees belangrijk gi a skin, bika efu yu no abi skin dan yu abi wan probleem, dan yu dede. Yu e begrijp? Maar a vlees, yu no mus gi a okasi fu a controle. Of fu meki sani go na ini yu spirit. Vooral te yu de na ini a verkeer, yu sabi fa den man e rij bruya bruya toch. Ei, na dape mi e word ini a verkeer fu Sranan, dape mi e kisi mi vorming. Dape mi e kisi mi vorming. Bepaalde sma, yu sabi te yu de na ini a verkeer, dan wan man e rij kon, dan yu e taki: boi, rij kon. A wan daf mi ben mu abi, yu ben o si san mi ben o du nanga yu, mi ben naki yu panya. No, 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 no. No, no naki sma panya. No naki sma panya, lobiwan. Ma meki Gado lei yu, abi pasensi. Mi sabi wan leisi mi ben, fa yu kari en, mi ben de na ini a verkeer, wi e go na ini a verkeer, wan frow. Mi sabi, yu sabi den frow no e wani gi, fa yu kari en, voorrang toch. Èn yu no mus rij go na den fesi zomaar, den o naki yu panya. Dan wan e rij e kon, dan pe mi e aksi en wan breki, a no wani gi mi a breki srefsrefi. A dei dati mi sari en. Net fa un go tapu a brug. San, a no wan sani fu lafu, ma na a tori e gi so. Fa un rij go tapu a broki, yongu, wan DAF truck. Want efu a ben gi mi a breki, dan mi bo go na en fesi. Dan mi bo de baka a truck. Boi. A rij go, dan a rij go tapu a broki, a truck rem gwe. Dus a wagi dati no bun moro. A no bun moro srefsrefi. Taki san, kon wan sani dya. So meki un abi pasensi, lobiwan. Èn meki un no begeer sani san no de a wani fu Gado. Meki Gado tyari wi moro fara, meki Gado blesi un. No fergiti, tamara neti, same time, same place. Lobiwan, people fu Gado. Tide un no wani gwe, mi e si fa un e tan schommel. Ma mi e Gado blesi yu. Den sma san e begi go doro, begi go doro, succes. Mi Gado blesi yu. Mi Gado piki ala den begi fu yu tide neti. Èn mi Gado gi yu a overwinning. In the mighty name of Jesus. People fu Gado. Shalom.